Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djaweps 22 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe a hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 22 di mei. E título ta Siña Transgresornan 80 Manera. Despues ku Señor a aparesé na Isaías den e esena di trono di sala di Isaías seis un te ku ocho, i despues ku a bisa Isaías ku su kulpa ta kitá i su pikánan ta pordoná, el a kontestá e yamada di Dios i a bisa, Atami aki, Manda mi, Isaías seis ocho. Esei ta nifiká ku ora e tabata sa ku e tabata bon den bista di Dios i apesar ku e tabata sa su fayanan, e tabata kla pa traha pa Señor. No ta meskos ku nos? Kon nos por proklamá salbashon na otronan si nos mes no tin esaki? I nos por haña esaki pa medio di fe den Hesus i den loke El a hasi pa nos. Nos tin ku bai lesa Salmo 51, shete te ku diesinku. Kiko David ta primintí di hasi despues ku e tabata pordoná i purifiká di piká? El a bisa, Purifiká mi ku hesòp, i lo mi ta limpi, labá mi, i lo mi ta mas blanku ku sneu. Hasi mi tende goso i alegria. Laga e wesunan ku bo a kibra regosihá. Skonde bo kara pa mi pikánan i kita tur mi inikidatnan. Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. No tira mi for di bo presensia i no kita bo spiritu santu for di mi. Duna mi atrobe e goso di bo salbashon i sostené mi ku un spiritu boluntario. E ora ei lo mi siña transgresornan bo kamindanan, i pekadónan lo kombertí na bo. Libra mi for di homosidio, o Dios, abo, Dios di mi salbashon, anto ku goso mi lenga lo kanta di bo hustisia. O Señor, Habri mi lepnan pa mi boka por deklará bo alabansa. Pa ta yamá den presensia di Dios básikamente ta nifiká ta mandá bèk. Den su sabiduria, Dios a komishoná e redemínan pa sirbi komo su bos prinsipal na e mundu ku a kai. Lo sinti e impakto di su pueblo riba tera na algun momentu masha fuerte. Revelashon diesocho un ta bisa nos ku su último apelashon na e planeta kaí lo iluminá henter mundu. Mes ora un hende yega serka Kristu, e ta sinti den su kurason e deseo di laga otro hende sa ki un amigu presioso el a haña den Hesus. E bèrdat salbadó i santifikadó no por keda será den su kurason. Si nos ta bisti ku e hustisia di Kristu i ta yená ku e goso di su spiritu ku ta biba den nos, nos lo no por keda ketu. Si nos a purba i a mira ku Señor ta bon, nos lo tin algu pa konta. Manera Felipe ora el a topa e Salbador, nos lo a invitá otro hende den su presensia. Palabra di Ellen G. White den The Step to Christ na página shete ocho. Den Revelashon dieskuater e mensahe di e tres angelnan ta basá riba e un bon notisia ku ta keda semper na figor, Revelashon dieskuater seis. Esei lo ta asta promé ku e proklamashon. El a grita ku un stèm duru, Tene rèspèt di Dios i dun'é onor, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i bron di awa. Revelashon dieskuater shete, òf tokante e kaida di Babel, Revelashon dieskuater ocho, òf tokante adorashon di e bestia i su imágen, Revelashon dieskuater nuebe. E fundeshi di e evangelio di salbashon den Hesus ta proklamá, i esei ta pasobra E spièrtamentu i e mensahe di e di tres angelnan no ta nifiká nada otro ku e speransa i promesa ku esnan ku ta tresé mensahe aki tin den Hesus i loke El a hasi pa nan. Aparte di e evangelio eterno, nos no tin nada di balor pa bisa mundu. Pensa riba e echo ku asta promé ku e proklamashon di e mensahenan di e di tres angelnan a kuminsá, a apuntá nos na e evangelio eterno. Kiko esaki mester bisa nos tokante kon fundamental e bèrdat aki ta pa tur loke nos ta kere? Amèn, amèn, ruman. A bisa bo kada un ta un. Keda di tune. Mañana, mañana, ke mañana nos sigui ku e mesun shètu di tur dia. Esaki tabata e lès di djaweps 22 di mei. Siña transgresornan 80 manera. Danki ku bo chun ku nos por a studia e les ki tambe huntu. Ami a kaba ku mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe lo hasi di bo sali for i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos a sigui e mesun sheitu, e mesun sheitu di tur dia, kayente kayente. I keda di chun pasobra kada un ta un. E no a keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bo stan awor i te mañan. Ku Dios su poder. Kandela!